Hydrated. Settled. Okay. So, guys, are you ready? Hazır mısınız? Can you high five your neighbor? Yanınızdakine Okay. I beşlik know yapabilir misiniz? it's raining outside. Okay. But God is in us. Dışarıda yağmur yağıyor ama Tanrı bizim içimizde. God is in us. Tanrı bizimle. In us. İçimizde. Okay. And He has something to say. Ve bize söylemek istediği bir şey var. Okay. Through this book. Ve bu kitap aracılığıyla. Okay. If you believe that this book is a living book, Eğer bu kitabın yaşayan bir kitap olduğuna inanırsanız, you'll find living things. yaşayan şeyler bulacaksınız. But if you read this book as if it's just another book, Ama bu kitabı herhangi başka bir kitap gibi okursanız, you will not find living things. yaşayan şeyler bulmayacaksınız. How do I believe this is how do I see that this is a living book? Bu kitabı nasıl yaşayan bir kitap olarak görebilirim? By faith. İmanla. I open this book by faith. Ben bu kitabı imanla açıyorum. When do I open it? Ne zaman açıyorum? Sometimes it's when I feel the worst. Bazen en kötü hissettiğim anda. It's the darkest time. En karanlık zamanda. Sometimes it's before I go to bed. Bazen yatağa gitmeden evvel. It's the first thing I like to see in the morning. Sabahları görmeyi en sevdiğim, yani When ilk I'm görmeyi sevdiğim şey. When I'm on the İzban, İzban'dayken when I'm on a plane, ya da uçaktayken when I'm making a coffee. ya da kahve yaparken. It doesn't matter. Fark etmiyor. By faith I open this book. İmanla bu kitabı açıyorum. So today I want to talk about the voice of God. Bugün Tanrı'nın sesi hakkında konuşacağım. Who wants to hear about that? Bunun hakkında kim duymak istiyor? I do. Ben istiyorum. I'm like voice of God. Tanrı'nın Okay. sesi. So I could maybe ask the question, have you heard the voice of God? Yani belki şu soruyu sorabilirim ya. Hiç Tanrı'nın sesini duydunuz mu? I think we have this idea from movies. Yani işte bu belki bu fikre filmlerden falan sahibiz. You know, we have this idea of God's voice being a certain way. Yani Tanrı'nın sesinin işte belli bir şekilde olması fikri var kafamızda. Okay. But I would like to let's use the Bible. Ama şöyle yani kutsal kitabı kullanalım And let's think about God's voice. ve Tanrı'nın sesi hakkında düşünelim. So to start this message, Ve bu mesajı başlamak için we have to prove that God has a voice. bizlerin Tanrı'nın sesi olduğunu kanıtlamamız gerekiyor. Okay? So to care, we're going to start in Genesis, the very first book of the Bible. Kutsal kitaptaki ilk kitaptan başlayacağız, yaratılış kitabından. Does God have a voice? Tanrı'nın sesi var mı? What do you think? Ne düşünüyorsunuz? He has a very, very silent voice. Okay. Çok sessiz bir Sure. sesi var. He can have a very quiet voice, right? Çok sessiz bir Okay. sesi olabilir. Let's turn in Genesis. Yaratılışa gidelim. But my question is does God have a voice? Ama- Yes or no, you know? Ama benim sorum yani Tanrı'nın sesi var mı? Evet ya da hayır. Okay. Evet. It's an evet, right? It's Evet, definitely- yani. Sesi olmasaydı burada olmazdık. Yes. Onun sesiyle Let's go. yöneldik İsa'ya. Amen. Evet. So why? We're gonna read the verse. Ayeti What okuyacağız. Mustafa just said. Mustafa abinin dediği Okay. Genesis 1 verse 3. Yaratılış 1, 3. ayet. Okay. So this is creation. Bu bir yaratılış. Do you wanna, I can do it. my love, hayatım? Seve. Yeah. Okay. Genesis 1:3. Yaratılış 1, 3. How is everything made? Her şey nasıl yaratıldı? Nothing was made without the voice of God. Hiçbir şey Tanrı'nın sesi olmadan yaratılmadı. No, that's the wrong app. It is. It's the Bible app right there. Yeah. So imagine Hayal edin or believe me, ya da bana inanın or let's say believe what the Bible says. ya da şöyle diyelim kutsal kitabın dediğine inanın. Without God's voice, Tanrı'nın sesi olmadan we would not exist. bizler var olmazdık. Everything in this world Bu dünyadaki her şey has elements and
neutrons, Bu dünyadaki her şeyin elementleri, atomları ve nötronları right? yani It has life. hayatları yani yaşamı var. Even this piece of wood here, Ya da buradaki işte bir tahta parçası Okay. bile, even this halı, bu halı bile. everything has life, Her şey yaşamı var and it comes from one source. ve tek bir kaynaktan geliyor. And the Bible says Kutsal kitap diyor ki in Genesis 1:3, Yaratılış 1:3'te it says, God said, diyor ki Tanrı dedi ki, God said, Tanrı dedi ki, okay? Tanrı diye buyurdu. Yeah, right here. Burada. This is so important. Bu çok önemli. It doesn't say God snapped a finger. Yani Tanrı parmağını şıklattı demiyor. It doesn't say God winked an eye, Tanrı gözünü kırptı demiyor. right? God didn't do this Yani in böyle Turkish. öyle yapmadı yani. You know, God didn't do this. Ya da böyle elini You know, in sallamadı Turkish. Gel. ya da gel diyerek. He didn't make like a gesture, Yani böyle bir right? Büyük hareketler. yani bir hareket yapmadı yani. Okay. He used his voice. Sesini kullandı. What does that tell us? Bu bize ne söylüyor? That God, that's how God works. Tanrı bu şekilde çalışıyor. That's how God has been living. Tanrı bu şekilde yaşayan Tanrı. This is how God operates. Tanrı bu şekilde çalışıyor. He uses his voice Sesini kullanıyor to give life. ki hayat verebilesin Okay? diye. Ve Now- verebilsin diye. There's two things I'm establishing. İki tane şeyin zeminini yapıyorum. The first thing we just established, God has a voice. İlk olarak zeminini yaptığım, bağlamak istediğim yer Tanrı'nın sesi olması. I encourage you to read Genesis chapter 1. Ve sizi Yaratılış 1. bölümü okumaya teşvik ediyorum. Okay? Verse 6, God said. 6. ayette Tanrı dedi Verse ki, 9, 9. ayet, God said. Tanrı dedi ki diye buyurdu. Verse 11, 11. ayet, God said. diye buyurdu yine aynı Verse kullanım. 14, 14. ayet, God said. yine Tanrı'nın bir şey söylediğini görüyoruz. Verse 20, 20. ayet, God said. diye buyurdu. Verse 24, 24, God said. diye buyurdu. When God made man, Tanrı insanoğlunu in yarattığında, verse 26, 26. ayet, God said, Tanrı diye buyurdu. I will make man. İnsanı yaratacağım. He uses his voice. Sesini kullanıyor. We exist Biz varız because of his voice, onun sesi sayesinde. and we have a soul Canımız var because of his breath. onun nefesi sayesinde. Okay? That's what Genesis says. İşte yaratılış bunu söylüyor. This is amazing, guys. Bu inanılmaz bir şey. This means that God has a voice, Bu Tanrı'nın bir sesi olduğunu anlamına geliyor. and he uses it. Ve bunu kullanıyor. He does. Yapıyor. Okay. Number two thing I want to establish. İkinci söylemek istediğim şey. I want to plant. Yani bunu Okay? ekmek This istediğim. is the Bible. Bu kutsal kitap. I'm just mentioning it. Ben sadece hakkında konuşuyorum bunu. This is really good. Çok güzel. In chapter 3 of Genesis, Yaratılış 3. bölümde what happens to man? insana ne oluyor? Okay, come on, guys. Give me some help here. Türker, what happens in Genesis chapter 3? Türker abi, Yaratılış 3. bölümde ne oluyor? Sana günahı. İnsanın günahı. Man sins. İnsanoğlu günah işliyor. Okay? Now, when man sins, İnsanoğlu günah işlediğinde the question I have is, can he hear God's voice? sorum şu. İnsanoğlu Tanrı'nın sesini duyabilir mi günah işlediğinde? What do you think? Ne düşünüyorsunuz? It's a theological question. Bu teolojik bir soru. I think it's pretty easy answer. Aslında çok basit bence bunun You just read the chapter. cevabı. Yani sadece bölümü Man okuyabilirsiniz. falls, İnsanoğlu düşüyor and in verse 8, ve 8. bölümde, 8. ayette what does it say? ne diyor? It says, and they heard, and they heard the sound of the Lord God walking in the cool of the day, and man and his wife hid themselves from the presence of the Lord among the trees in the garden. Right? Evet, 8. ayette şöyle diyor. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. That's good. Ondan Right there. kaçıp That's all I gotta read.
So man and woman heard God's voice. Erkek ve kadın Tanrı'nın sesini duydu. Okay. What does that say? Now, I'm talking about today. Bugün hakkında konuşuyorum. Okay. God has a voice Tanrı'nın bir sesi var and man can hear his voice. ve insanoğlu bu sesi duyabiliyor. Okay. I want to read verse 10 as well. Aynı zamanda 10. ayeti de okumak This is istiyorum. what Adam says. Adem, bu Adem'in dediği bir şey. It says bahçede. Bahçede sesini duyunca korktum. Okay. What does this mean, guys? Bu ne anlama geliyor? That means God is speaking. Bu Tanrı'nın konuştuğu anlamına geliyor. Now I want to make two simple points. İki tane basit noktaya parmak basmak We istiyorum. established these two rules. Bu iki kuralı, bu iki şeyin zeminini hazırladık. God has a voice. Tanrı'nın sesi var Man can hear. ve insanoğlu bunu Man duyabilir. can hear his voice. İnsanoğlu bunu Even duyabilir. if he's in sin. Günahtayken bile duyabilir. Even if he's in sin. Günahtayken bile. Okay? Now two things Ve iki şey, that this really spoke to me this morning. bu sabah bana bu gerçekten çok konuştu. And I want to talk about today. Bugün hakkında konuşmak istiyorum. 2023, Mustafa. 2023. Okay? Number 1. 1. Adam lived on the earth. Adem dünyada yaşadı. Did he not? He Yaşamadı didn't mı? live in heaven. Cennette yaşamadı. He lived on the earth. Dünyada yaşadı. We live on the earth. Biz de dünyada yaşıyoruz. Okay? And the Lord, so Adam and us were no different. Adem ve biz aslında farklı değiliz. Okay, there's lots of buildings, Çok fazla bina var. there's cell phones, Cep telefonları var. airplanes, Uçaklar but we're var. still on the same earth. Ama halen aynı gezegendeyiz. Okay. Aynı dünyadayız. That's fact number 1. Bu birinci gerçek. So there's no difference between me and Adam. Yani benle Adem arasında bir fark yok. Okay? If I want to hear God's voice, Eğer ben Tanrı'nın sesini duymak I istiyorsam, can't find a difference between me and Adam, yani actually. duymak istiyorsam Adem ve benim aramda aslında bir fark bulamıyorum. And number 2, Yani 2 numara. God is on the earth. Tanrı dünyada. Adam and I are on the earth. We are on the same planet. Number Adem 1. Adem ve ben aynı dünyadayız. And God is on the same earth. Ve Tanrı da aynı dünyada. How do we know that? Biz bunu nasıl biliyoruz? Because Jesus said, I will give you my Holy Spirit Çünkü İsa dedi ki ben sana kutsal ruhumu vereceğim. and I will give you my words. Ve sana sözlerimi vereceğim. So that's what I want to talk about right now. Ve konuşmak istediğim şey bu aslında Okay. şu anda. I want you to turn now to Genesis 1. John 1. Yuhanna 1. bölüme gitmek istiyorum. Okay. So guys, this is good news. I'm Bu giving you good news. Size güzel haberler veriyorum. I don't want to this is not a condemning message. Bu yani bir yargılayan bir mesaj değil. This really spoke to my heart. Bu yani gerçekten benim kalbime konuştu. God has a voice. Tanrı'nın bir sesi var. We talk about his love. Onun sevgisi hakkında We talk konuşuyoruz. about his grace. Onun lütfu hakkında konuşuyoruz. But we don't have anything. We don't have anything. Ama hiçbir şey, hiçbir şeye sahip değiliz. without his voice. Onun sesi olmadan hiçbir şeye sahip değiliz. So actually, Yani aslında if you look around us today, bugün yani bize etrafımıza baktığımızda, if you look at the sun, güneşe you baktığımızda, look at the sky, gökyüzüne you baktığımızda, look at all the people, bütün insanlara baktığımızda God has said a lot. aslında Tanrı çok şey Because söylemiş. without his voice, Çünkü sesi olmadan, like Mustafa said, Mustafa abi dediği gibi there's no life. hayat olmazdı. So God is speaking. Tanrı konuşuyor. I'm on the same earth as Adam. Adem'in olduğu aynı gezegendeyim. And God is on the same earth as he was in the garden. Ve aynı işte bahçede olduğu gibi aynı dünyadaydı He's Adem'de. here in Turkey. O burada Türkiye'de 100%. %100. Now, maybe next week I'll talk about this. Ve belki sonraki hafta bunun hakkında konuşacağım. I'll talk about the Holy Spirit Kutsal Ruh hakkında and konuşacağım. how we hear God's voice through the Holy Spirit. Ve yani Tanrı'nın sesini kutsal ruh aracılığıyla nasıl But I duyduğumuzu. want to talk about God's word. Ama Tanrı'nın sözü hakkında konuşmak Okay? istiyorum. And in order to understand it, we just need to read one verse. Bunu anlamak için bir ayet okumamız Okay? gerekiyor. And in the Greek language, Yunan dilinde you must remember this word, this Bu- Greek word. bu sözü hatırlamamız gerekiyor. Okay?
Do you know what the word is? Bu sözün ne olduğunu biliyor musunuz? Do you see how they capitalize S here? Burada bu Yuhanna 1. bölüm 1. ayette bu söz kelimesini nasıl büyük harfle yazdığını görüyor musunuz? Okay, this word söz Söz kelimesi in the Greek language Yunan dilinde means logos. logos demek. Have you heard this before? Bu kelimeyi duydunuz mu daha önce? Who's heard the word logos? Logos kelimesini kim duydu? Okay, so, right, logos. What does this word mean? Logos Logos. gemi var. Logos. Gemi. A gemi? Evet, Logos gemisi var. Oh, okay. The logos, like a Christian gemi, Evet. like Hristiyan bir Yeah. gemi. Evet. Yeah, because they gave it from this word, right? Yeah. So, this is Greek. Okay, it's the Greek word. Yunan kelime. Okay. Logos mu? No. Logos, reason or plan. Yes, that can be. So this Greek word is there's other Greek words for söz. Söz kelimesi için başka Yunanca kelimeler de var. There's two actually, two Aslında others. iki tane daha farklı But this kelime var. the third one Ama bu üçüncü olan is logos, logos kelimesi. and it's directed and connected to God. Ve bu logos kelimesi Tanrı'ya direkt olarak bağlı. Okay, why? Neden öyle? Because God is a word. Çünkü Tanrı bir sözdür. God is life, Tanrı hayattır. and God can give life Ve Tanrı hayat verebilir. in just one word. Sadece tek bir kelimeyle. He doesn't need long paragraphs Uzunca paragraflara ihtiyaç duymuyor. to hear God's voice. You don't need a long sentence. Tanrı'nın sesini duymak için uzun bir cümleye ihtiyaç You duymuyorsunuz. just need one word. Sadece tek bir kelimeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Okay? And there's a really good Bible verse for this. Ve bunun için çok güzel bir ayet var. There's a lot of them. Aslında çok var. But in Luke 7:7, Luka 7. bölüm 7. Okay. ayet. there was a centurion. Wait. There was a centurion in Luke 7:7. Let's go there. I don't know. Look it up, Luke 7. Uşak. This way? Yeah. No. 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 It's How's it spelled? Yüzbaşının limanı. yüzbaşı. Ah, Asker. yüzbaşı. Yani. Yeah. Tamam. Luka 7. bölüm 7. ayette Okay. bir yüzbaşı. Yüzbaşı. It was like an asker, like a commander. It was like a Uh, commander, a Roman commander. Romalı bir yüzbaşı Okay. gibi yani. He met Jesus. O İsa ile tanıştı. Okay. And he had a slave that needed to be healed. İyileşmeye ihtiyaç duyan bir kölesi vardı. Okay. And because of time, we're not reading it all. Zamandan dolayı hepsini okuyamıyoruz ama. But he says to Jesus, Ama o İsa'ya diyor ki, well, actually, he says like Farshad says, Ya Rab, zahmet etme. Farşad abinin dediği gibi diyor. Ya Rab zahmet etme. You know, like, oh, don't do all this stuff. Yani hepsini sen yapma diyor. You know what he says? O da ne diyor ki? O da ne diyor biliyor musunuz? Just one word. Say one word. O da diyor ki Sen yeter ki sen- bir söz söyle. sen yeter ki bir söz söyle. This is logos. It's the same Greek word. Aynı Yunanca kelime logos. How did he know that? Bunu nasıl bildi? How did a man know the Greek word logos? Bu yani bir insan logos kelimesini nasıl Okay. biliyordu? He didn't use another word for God. Tanrı için başka bir kelime kullanmadı. He said, you are logos. Dedi ki sen logossun. Okay? Why did he say that? Ya niye bunu söyledi? Because when you go to John 1:1, Çünkü Yuhanna 1. bölüm 1. ayete gittiğin zaman başlangıçta, in the beginning, başlangıçta söz var. there was the word. Söz vardı. Before yaratılış 1. bölüm,
Before Genesis 1:1, Yaratılıştan önce there was the Word, söz vardı. eternal. Sonsuz. It has no ending, no beginning, Başlangıcı yoktur. has no ending. Ve sonu da yoktur. This is Logos, Logos budur. and the Logos was with God. Ve bu logos kelimesi Tanrı ile birlikteydi, yani Who söz. is this Logos? Logos kim bu? This Yani bu is logos Jesus. kim? İşte bu We're talking İsa. about Jesus. Biz İsa'dan bahsediyoruz. Okay, and the Logos was God. Ve bu söz Tanrı'ydı. Yani No, logos it's okay. It's totally okay. Please sit down. It's logos so much Tanrı'ydı. better to sit down. Yeah. Okay. Just water. So, in the beginning was the Logos. Başlangıçta logos vardı Beautiful. And the Logos was with God. ve logos da Tanrı ile birlikteydi. And the Logos was God. Ve logos da Tanrı'ydı. Okay. This is awesome. Bu Okay. harika bir şey. So this Logos in the Greek language, Ve Yunanca'da bu logos kelimesi it means living voice, yaşayan ses demek, living words. yaşayan söz demek. One word, Tek bir kelime, one word creates. tek bir kelime yaratıyor. One word saves. Tek bir kelime kurtarıyor. One word heals. Tek bir kelime iyileştiriyor. All you need is one word. Tek ihtiyacınız olan bir kelime. Peter said when he was on the boat with Jesus, Petrus İsa ile beraber aynı teknede olduğu zaman, yani kayıkta olduğu zaman şöyle söyledi. or when Nathaniel met Jesus, Nathan met Jesus, Nathan İsa ile tanıştığı zaman they both said, ikisi de dedi ki at your word. senin sözünle. Just at one word, Sadece tek bir kelime. okay? They rested in John 21 as well. Yuhanna 21'de de aynı şekilde. It says they were fishing all night. Bütün gece balık tutuyorlardı Remember? diyor. And Jesus came to them. Ve hatırlıyorsanız İsa And onlara he geldi. said, have you caught anything? Dedi ki bir şey yakalamadınız And mı? they said, no. Onlar hayır dedi. He said, cast your net on the right side. Dedi ki balık ağınızı sağ tarafa atın. And they said, at your word. Yani ve onlar da dedi ki sen At your logos. sözünle birlikte ya da Yeah, the disciples said to Jesus, we will obey your word. yani sözünle yani nasıl diyebilirim? Can you look it up what Yeah, it says I in can look it Turkish? up. At your word. Sen söyle. Sen ne dersen. Sen ne dersen o. Yeah. Ne dersen o. Hangi ayet? Türkçe'de bakabiliriz. Öyle mi diyor? Hayır, bilmiyorum ama. Her birimiz Tanrı'nın sözüyüz. Yeah. Tanrı'nın sesiyiz. Yeah. So, okay. So, what is my point? Benim burada aslında açıklamak istediğim nokta ne? What my point is that the word became flesh. Benim söylemek istediğim şey söz beden aldı. İnsan olup aramızda yaşadı. Söz insan olup aramızda yaşadı. Yuhanna 1:14. So God became flesh. Tanrı beden oldu. That's Jesus, Ve right? bu da İsa, değil mi? So this word, Bu kelime or we would say God, ya da şöyle diyelim, Tanrı is both physical, hem fiziksel but he's also living words. ve aynı zamanda yaşayan kelimedir. What does that mean for us in the Bible? Bu kutsal kitapta bu şey bizim için ne anlam ifade When ediyor? it comes to hearing God's voice, Tanrı'nın sözü, yani Tanrı'nın sözünü duymaya, sesini duymaya geldiğinde. think about how many words we have. Düşünün yani ne kadar kelime olduğunu burada. How many words are in the Bible? Kutsal kitapta kaç tane kelime var? Like Söz var. a lot. Çok fazla var. Is this enough for my life? Bu benim hayatım için yeterli mi? Right? Let's read Deuteronomy. Yasanın tekrarı. Let's read Deuteronomy 8:13. Yasanın tekrarı 8:13 okuyalım. God taught the people. Tanrı insanlara öğretti. That's not the is- verse. Yeah. It's not Yasanan Tekrar. It's
What's Deuteronomy? Yasanın tekrar değil mi? Yeah, it is. Wise mi yoksa? I'll look it up if you tell me what it is in English. Yanlış mı söyledim? Yeah. How am I? Could it be wise? No, man must live by every word of God. It's 8. Beware least of power. I'm sorry, fellas. Ecclesiastes değil tabii. It's Deuteronomy 8, Doğru. It's 3. verse 3. You were right. Ee, It's 8:3, not 8:13. pardon. Bir daha söyleyebilir misin? Yeah. Yasanın, Deuteronomy yasanın tekrarı 8. 8, 3. 3. ayet. Pardon, 13 değil. Tamam. Yasanın tekrarı 8. 3. ayet. Let's read this together. Birlikte ok Let's all read it out loud. ve bunu yani hepimiz sesli bir şekilde okuyalım. Okay, this is good. Sizi Aç bırakarak sıkıntıya soktu. Sonra sizin de atalarınızın da bilmediği man ile sizi doyurdu. İnsanın yalnız ekmekle yaşamadığını, Rabbin ağzından çıkan her sözle yaşadığını size öğretmek için yaptı bunu. Wow. Did you hear that? Bunu duydunuz mu? We can't live by other words. Başka sözlerle yaşayamayız. We can't live by bread. Ekmekle yaşayamayız. You can't live by a word that isn't logos. Logos olmayan bir kelimeyle yaşayamazsınız. For example, Örnek olarak you know, I make promises to my wife. eşime söz veriyorum. Good words. Güzel I sözler, do. güzel kelime I'm şeyler. like, honey, I love you. İşte hayatım seni seviyorum. But they're not God's words. Ama bunlar Tanrı'nın sözleri değil. I say them, they're important. Ben söylüyorum, onlar önemli. But our marriage is not based on my promise. Ama bizim evliliğimiz benim vaatlerime dayanmıyor. I base my marriage on God's promise. Ben evliliğimi Tanrı'nın vaatlerine dayandırıyorum. God's words. Tanrı'nın sözlerine. That makes a better marriage. Bu daha iyi bir evlilik sunuyor bana. A relationship, İlişki. you know, between any of us. Herhangi birimiz arasında. You know, Roger, I love to say, I love you. Racı işte mesela seni seviyorum demeyi Love you, seviyorum. seni seviyorum. Dün akşam biz yazdık ki, seni seviyorum kardeşim. Evet. Dedik, yazdık. Okay? But those aren't logos. Ama bunlar logos değil. Okay? And so when I want to hear God's voice, Ben Tanrı'nın sözünü duymak istediğimde I need logos. logosa ihtiyacım var. Sometimes my voice isn't enough for Lizzie. Bazen benim sesim Liz için yeterli değil. I'm holding her hand. Ben elini It's tutuyorum. okay, babe. Tamam, sorun yok diyorum. You know, I'm trying to comfort her. Onu rahatlatmaya, teselli etmeye çalışıyorum. But what comforts her heart? Ama onun kalbini ne teselli ediyor? Yes, I can help. Ben yardımcı olabilirim, I tamam. can help my friend. Ya da arkadaşıma yardımcı But olabilirim. I need living words. Ama yaşayan sözlere ihtiyaç I need duyuyorum. a living voice. Yaşayan bir sese ihtiyaç duyuyorum. Right? My voice will stop. Benim sesim duracak. Perhaps I might die before Liz does. Belki Liz ölmeden önce ben öleceğim. Whose voice will she hear? Kimin sesini duyacak o zaman? Logos. Logos. That's the voice she needs. İhtiyaç duyduğu ses o. Why are we coming here today? Bugün biz buraya niye geliyoruz? For logos. Logos için geliyoruz. Living words. Yaşayan Benim sözler için. sözümü duyurun diyor. Sesimi duyurun. Yes, yes, exactly. So here I want to finish, Bitirmek istiyorum burada. okay? And I want to say 3 things, 3 tane şey söylemek istiyorum. okay? For homework, Ev ödevi olarak I would ask you that you would read Luke 4, Luka 4. bölümü okumanızı istiyorum. okay? Luke 4. Luka 4. That's your homework. Bu sizin ödeviniz. But I want to say logos has, okay, so the logos is living words.
Logos yaşayan sözlerdir. Okay, that's number one. Bu birinci nokta. And that's John 1:14. Ve bu da Yuhanna 1:14. ayette. Okay. I am so tired of that. I swear to God, sometimes I just... Is the window open? It is open, I think. It's okay. It's over. Alright. Is it so loud today? Yasanın tekrarı mı? Yasanın tekrarı. Okay. The first one. Var var. Okay. Here, give me your attention just for a couple minutes. I'm sorry. Say, first thing is Logos has living words. Logos'un yaşayan sözleri vardır. Okay. Çocuklarında sonra yasan tekrar. And we see that the living word became something physical. Ve yaşayan sözün beden aldığını görüyoruz. That means Ve bu da şu anlama I geliyor. receive Logos words, Eğer ben Logos sözlerini alırsam it can affect my physical life. benim fiziksel yaşamımı It can etkileyebilir. affect my physical marriage. Benim fiziksel olan evliliğimi It can etkileyebilir. affect my physical university. İşte fiziksel olan üniversitemi It can etkileyebilir. affect my physical life. Benim fiziksel yaşamımı etkileyebilir. Logos can affect man. Logos insanı etkileyebilir. Because right before başlangıçta söz vardı. Çünkü başlangıçta söz vardı. Remember? Hatırlıyor musunuz? And the word was with God and the word was God. Söz Tanrı ileydi ve söz Tanrı'ydı. Number two, İkinci şey. the word can transform my life. Söz benim hayatımı değiştirebilir, değişime sokabilir. John Yo. 15, Yuhanna 15. verse 3. 3. ayet. It says, sizi söylediğim sözler siz şimdiden temizsiniz. In the Greek language, Yunanca kelimesinde, Yunanca dilinde it's logos. logostur bu. It's not someone else's words. Bu başkasının bir kelimesi değil. It's not Aristotle's words. Aristotle? Homerus? Homeros'un sözü Okay. değil bunlar. It's not Plato. Platon'un değil, It's not Dostoevsky. Dostoyevski'nin değil. Okay, those are good words. Bunlar güzel We read sözler. the books, Kitapları okuyoruz. but those aren't logos. Ama bunlar logos değil. Those are just man's words. Onlar sadece insanın But sözleri. God's words make you clean, Ama Tanrı'nın sözleri seni temiz kılıyor. right? Isn't that amazing? Logos can change my life. Logos benim hayatımı değiştirebilir. Actually, we can say this. Logos has changed my life. Aslında şunu söyleyebiliriz. Logos benim It's changed Mustafa's life. hayatımı değiştirdi. Mustafa abinin It hayatını changed your değiştirdi. life. Senin hayatını değiştirdi. And it can continue to change. Ve değiştirmeye devam da edebilir. And number 3, Üçüncü nokta. just one word. Sadece tek bir kelime. One word. Tek bir kelime. If you listen, Eğer dinlersen it can teach you. sana öğretebilir. And this is in Luke Bu da Luka 11. 11'inde. Luke 11, Luka 11. verse 28. 28. ayet. Jesus says, İsa diyor ki, İsa daha doğrusu ne mutlu Tanrı'nın sözünü dinleyip uygulayanlara dedi. that's Mark. All right. What does it say again? It says, İsa blessed are those. ne mutlu Tanrı'nın sözünü dinleyip uygulayanlara. Same word. Aynı söz. Logos. Logos kelimesi. If you listen to my words Eğer benim sözlerimi and dinlersen, you keep them, onları uygularsan okay, you're blessed. sen bereket alırsın. You're happy. Mutlu olursun. So many Christians are unhappy today. Bugün çok fazla Hristiyan mutsuz. And they say like, where is God? Tanrı nerede falan I'm diyorlar. so hungry. Çok açım diyorlar. But they don't take one word. Ama tek bir kelime almıyorlar. Psalm 119. Mezmurlar 119. David said,
Davut dedi ki, Your words are better than honey. senin sözlerin baldan daha iyi. Your words are more precious than gold. Sözlerin altından daha değerli. Your words are a lamp to my life, Senin to my sö- feet. senin sözlerin Your words are an ışık. benim ayaklarıma ışıktır. They are everything to me, Ve benim için her şeydir. and they are for us. Bizim için bunlar. Jesus said, "I give you my words." İsa sana sözlerimi veriyorum dedi. Today we said he gave us his body. Bugün söylüyor, bize bedenini verdi. He gave us his blood. Kanını verdi. If we use it, Ve bunu kullanırsak we experience life hayatı tecrübe ederiz. in little ways, Ufak yollarla, practical ways. pratik yollarla. Really, he does. Gerçekten yapıyor. So today, Bugün the question is, soru şu. what does man do with these words? İnsanoğlu bu sözlerle ne yapıyor? What do we do with these words? Bu sözlerle ne You yapıyoruz? know, I'm like talking to myself. Ben kendime konuşuyorum şu I an. read it Bunu okuyorum. and I can go Ve yes or no. evet ya da hayır diyorum. If I agree, Eğer katılırsam, how blessed I am. bu sözlere katılırsam, onay verirsem How about ne if kadar you share bereketliyim. them? Peki bunları paylaşmaya ne dersiniz? If you let them come out of your mouth, Bunların ağzınızdan çıkmasına. life, Hayat. joy. Sevinç. Why did Paul say sing these words? Sing these words. Paulus niye bu sözleri şarkı olarak söyleyin dedi. Sing them with your friends. Arkadaşlarınızla söyleyin dedi. Jesus said, "Be careful what you watch, the Is- words you read." İsa dedi ki izlediğiniz ya da okuduğunuz sözlere dikkat edin. Right? So those words have a voice. Bu sözlerin Logos has a voice, bu sözlerin sesi var and it speaks to us. ve bu bize konuşuyor. Next week we'll talk about the Holy Spirit. Sonraki hafta kutsal ruh hakkında konuşacağız. So today we understand. Ve bugün biz anlıyoruz. You can say to your neighbor tomorrow, Bunu yarın komşuna söyleyebilirsin. I encourage you. Sizi teşvik ediyorum. Hey, you know God has a voice. Tanrı'nın sesi olduğunu biliyorsun değil mi? You can talk, they talk about all the other voices, blah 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 blah. Bütün- Political, Bütün işte politik ya da herhangi history. tarihsel sözleri konuşabilirsiniz. Hava. Hey, you know God has a voice, Tanrı'nın sözü olduğunu biliyor musun? and you know God is here on the earth, Ve Tanrı bu dünyada. and you can share with them the words of Logos. Ve onlarla bu logos sözlerini paylaşabilirsin. And if you want to know more about your life, Ve hayatınız hakkında daha fazla bilmek istiyorsanız, I have a really good proverb. This is how we close. ve böyle kapatalım. Bunun How do I know about I want to, God, give me your thoughts about my future. benim geleceğim hakkında bana düşüncelerini ver. Bununla ilgili çok güzel bir Süleyman özdeyişleri. Bununla ilgili çok güzel bir özdeyiş var. Okay, let me find it. Bunu bulalım. There it is. Tamam. 24. 24. Proverbs 24. Süleyman özdeyişleri 24. Proverbs 24. And it's verse 13 and 14. 13 ve 14. Ooh, this is good, guys. Ee, Süleyman özdeyişleri 24, 13, 14. Okay, it says, "My son, eat honey, for it is good, and the dripping of honeycomb are sweet to your taste. Know that wisdom is such to your soul. If you find it, there will be a future, and your hope will not be cut off." 13. ayette diyor ki, oğlum bal ye, çünkü iyidir. Süzme bal damağa tatlı gelir. 14. ayet. Bilgelik de canın için öyledir. Bilmiş ol. Bilgeliği bulursan bir geleceğin olur ve umudun boşa çıkmaz. So, in Proverbs, this word wisdom also means a living word. Bu özdeyişlerdeki bu bilgelik kelimesi de aynı zamanda yaşayan söz anlamına geliyor. And I love this, like your future, you'll find your future in wisdom. Bu işte bilgeliğinle beraber geleceğin olur diyor.
It's like, and he compares it to honey. Bunu yani bal ile kıyaslıyor. You know, find what tastes sweet. Tatlı olan yani tatlı olan şeyi bul diyor. The words of Jesus taste sweet, İsa'nın sözleri tatlıydı. right? He says, "I love you. Diyor ki seni seviyorum diyor. I forgive you. Seni affediyorum. Come." Gel. He says, "Mary, Diyor Peter, ki Meryem, Petrus, Açelya, Farşad. He just says your voice. Senin sesin, That's all we need. senin One word. yani tüm ihtiyacımız olan şey One bu. word. Sadece tek bir kelime. And it's like I can find my future. Ve bu sayede geleceğin olur. And your hope will not be cut off. Ve umudun boşa çıkmaz. Isn't that amazing? Harika değil mi? This is our God. Ve bizim Tanrımız. Okay, let's close. Kapatalım. Jesus, thank you so much for this time. İsa bu zaman için teşekkür ediyoruz. And we thank you with one word, Teşekkür ediyoruz. Sadece tek bir kelimeyle you can change everything. her şeyi değiştirebilirsin. Man can't live by bread alone. İnsanoğlu sadece ekmekle yaşamaz. We have to live by your words. Bizler senin sözünle yaşamalıyız. And we are so happy to do it today. Ve bizler bunu bugün yaptığımız için çok mutluyuz. Not because you control us, Bizi kontrol ettiğin için değil. but because you give us an opportunity. Çünkü sen bize bir fırsat sunduğun için. We decide. Biz buna karar veriyoruz. Do we take the logos, Logos alacak mıyız? or do we take another word? Ya da başka bir söz olacak. Başka bir söz mü alacağız? Lord, thank you so much that you gave us logos, Teşekkür ederiz İsa, bize sen Logos'u verdiğin için. that you gave us wisdom Bize bilgelik verdiğin için. and teaching. Ve öğreti verdiğin için. And thank you for those around us that teach. Bizim etrafımızda bize öğretenler için teşekkür Thank you ediyoruz. for our fathers and mothers Anne ve babalarımız için teşekkür ediyoruz. that showed us these logos words. Bize bu Logos kelimesini gösterdiği Thank you için. for friends that show logos, Bize Logos'u gösteren arkadaşlar için teşekkür ediyoruz. Lord, and write these logos words in our heart today. Bugün bu Logos kelimelerini bizim kalplerimize yaz. In Jesus' name, İsa'nın adıyla. amen. Amin.